Vakavinavinaka saka na neimami rogo masu. Kerea mo ni cabora, neimami Turaga, neimami iVakabula. Emeni. Vinaka, sa veikidavaki tiko vei kemuni na ivavakoso ko ni sa rawa ni cabe mai ena sokalou nikua. Vei kemuni tale ga na sarasara tiko mai ena live stream, sa veikidavaki tiko. Vinaka, ena gauna oqo meda sa rogoca na domo ni kacikaci mai vei iratou na kalasi lima. Dua, rua, tolu. Na noda domo ni kacikaci, na iVakarua, wase 6, tikina e 12 ki na 25. Mo ni qarauni kemuni, de ko ni guilecavi Jiova, ko koya ka kauti kemuni mai na vanua ko Ijipita, mai na vale ni veivakabobulataki. Mo ni rerevaki Jiova ga na nomuni Kalou, ka qaravi koya, ka cavuta na yacana ga, o kemuni sa bubului. Mo ni kakua ni muria na veikalou tani, na nodra veikalou na veimatanitu sa tiko vakavolivoliti kemuni. Sa Kalou vuvu ko Jiova na nomuni Kalou ena kemuni maliwa, de waqa vei kemuni na cudru i Jiova na nomuni Kalou, ka vakabokotaki kemuni e dela i vuravura. Do not test the Lord your Lord to see what he will do. That's what you did in Massah. Ia mo dou cakava na ka dodonu ka vinaka e mata i Jiova, me yacovi kemuni kina na ka vinaka. Ia mo ni yaco kina mo taukena na vanua vinaka sa bubului kina ko Jiova vei ira na nomuni qase. Me vakaseva tani e matamuni na nomuni meca kece ga, veika sa yalataka ko Jiova. Ni ra sa tarogi kemuni na luvemuni na gauna mai muri, ka vaka sa vakaevei na ivakaro kei na lesilesi kei na lewa sa vakarota vei kemuni Jiova na noda Kalou. Ko na kaya vei luvemu tagane, eda sa bobula vei Fero mai Ijipita, a sa kauti keda tani mai Ijipita ko Jiova ena liga kaukaua. A sa vakayacora ko Jiova eso na vakatakilakila kei na Fero e matana. A sa kauti keda tani mai kina me vakayacori keda, me solia vei keda na vanua sa bubului kina ko koya vei ira na noda qase. A sa vakaroti keda o Jiova me cakava na lesilesi kece ga, meda rerevaki Jiova na noda Kalou. Me yacovi keda tiko ga na ka vinaka ka me vakabulai keda me vaka ni siga oqo. Ia na ka oqo eda na dodonu kina ni da sa vakabauta ka cakava na ivakaro kece ga oqo ena mata i Jiova na noda Kalou, me vaka sa vakaroti keda ko koya. Ka sa kauti ira na Isireli loma ni sa sega ni mudu na nona loloma. A na noqu rarama vata noqu vakabula ko Jiova, o cei meu rerevaka? A kaukaua ni noqu bula ko Jiova, meu taqaya ena vuku i cei? Dua, rua, tolu. Vinaka, me tekivu na noda sokalou, kerea meda raica vata na ka-60 ni sere, Sa rekitaki dina ga e yacamuni Jisu, vei ira kecekece ga sa vakabauta tu. Kevaka sa koni sa kerei meda tucake ka laga vadomoilevu. Sa na masu. Sa na masu, masu mai. Kemuni Jiova na Tamai keimami lomalagi. Kemuni na Kalou kaukaua, Kalou lala, Kalou cecere. Kemuni ka bulia na lomalagi kei na vuravura. Era vakacaucautaki na serafimi kei na serafimi, era kaya, e dodonu, e dodonu, e dodonu, Kalou levu. Kemuni na Kalou, keimami vakavinavinaka vei kemuni na Siga Tabu ni gauna nikua. Vinaka vakalevu Turaga na wai keimami gunuva, na kakana keimami kania, na isulu keimami daramaka, kei na cegu ni bula keimami ceguva ena veisiga. Vinaka vakalevu Turaga na bula na neimami gone, nodra bula na ivavakoso, nodra bula na itubutubu vata kei ira na dauniveisusu. Vinaka vakalevu Turaga na nodra bula era na gone era susu liga dua tu Turaga. Vinaka vakalevu Turaga na bula na italatala qase vata kei na nona vuvale, talatala vakacegu vata kei na nona vuvale vata kei ira na veitacini vakaitalatala Turaga. Sa qai cava ni qori ga mai ni masu, emeni. Keimami vakatusai keimami ena yalo madua. Keimami vakadinadinataka na neimami malumalumu ni dau berabera na neimami vuli mai vei kemuni. Turaga, ko ni dau kacivi keimami ka sega ni keimami rogo. Dau dravudravua na neimami veiqaravi ka dau ka ni varau wale ga na neimami masu kei na itovo keimami dau vakayacora. Keimami dau lecava na nomuni sala ka vuqa na gauna keimami dau vakaulubale. Turaga, ni vosoti keimami na neimami dau veivukiyaki kei neimami tawa vakabauta. Turaga, kemuni na Kalou, mo ni bulia e lomai keimami na yalo savasava, mo vakavouiataka tale ga e lomai keimami na yalo sa dei tiko. Keimami vakavinavinaka ka keimami vakacaucau vei kemuni ena Siga Tabu vinaka nikua. Keimami kerei kemuni na Tama keimami mo ni taqomaki keimami na gauna keimami na vakaitavi tiko edaidai. Ni kauta tani vei keda na yalo madua kei na yalo rere, ka solia vei keimami na yalo qaqa kei na yalo matua. Ni vakayagataki ira na noda itubutubu kei ira na dau ni veisusu ena nodra qarava na nodra itavi nikua. Sa cabo na masu ena vuku ga ni yaca i Jisu na neimami Turaga ka iVakabula dodonu. Vinaka, noda kerea meda raica vata na ka 377 ni sere. 377 ni sere. Torovi Jisu gone lailai, sala macala ka sa koto mai, nona na vosa rogo edai, gu sara mai vei au. Kevaka sa kune, kerea meda dabe tiko i ra ka laga vadua mai liu. Hello. Mic test. Check, check. Hello. Test. Bula. Wai ni bula. Jisu na wai ni bula. Ko ya ko Ruci na lewe ni Moapi, na voqa ko Naomai. Na nona Kalou na noqu Kalou. Na vanua na noqu vanua. Na vanua ko na mate kina au na mate kina. Ko Jisu na sala. Okay, we'll come back to you. O yau o Jisu ni vakabula. O yau o Ana. Ko yau o Repeka. I'm King Hezekiah. Thank you, King Hezekiah. King Hezekiah. This is well. Okay, thank you. A yalo na Kalou. A yau ko Samuela na parofita, au lumuti Tevita me tui. Na vosa na Kalou. Ko yau ko Josefa tama i Jisu. E Tevita. Ia mate Koliani. Sa loloma na Kalou. A yau ko Mosese. Taka Jisu. Na gana vakatava na riki vata na gana lili sa vana rarava tinana. King Solomon. E Mosi na parofita. Ko Jisu na bula tawamudu. Ko ya ko Josefa. Ko ya ko Jisu na Luve ni Kalou. Vakabauta. I am King Hezekiah. and King Hezekiah. Na vakacegu. I'm Tante, I'm strong. Naka, gauna oqo me sa kerei me vosa ni veikidavaki mai vei dua noqu itokani. Vosota, na veitavi tiko vei keda o ratou na kalasi dua vata kei na kalasi rua. Kalouvinakataka o ira sa dodonu sara ena sala. Kemuni Jiova. Sa kalougata o ira era vakabauta na nona vosa. Era qaravi koya ena lomadra taucoko. Era sa sega tale ga ni caka cala, era sa lako ga ena nona sala. O ni vakarauti keimami, me keimami vakabauta sara na nomuni vakarau. O ni sa vakaroti keimami. Me vakadodonutaki noqu sala. Meu vakabauta na ka ko ni lesia me caka. Au na qai sega ni madua. Au na vakavinavinaka vei kemuni ena yalododonu. Niu sa qarava na vakaro kece ga. Niu sa malaiva oti na nomuni vakatotolo. Au sa vakabauta ena nomuni lesilesi mo ni kakua ni biuti laivi. Listen up, listen up. One, two. Dou vakavinavinaka, oi kemudou na tamata i Jiova, dou vakavinavinakataka na yaca i Jiova. Me vakarokorokotaki na yaca i Jiova ena veigauna oqo kei na veigauna kece ga i muri. Mai na gauna ka cadra kina na matanisiga ka yacova na gauna ka dromu kina. Me vakavinavinakataki na yaca i Jiova. Sa cecere ko Jiova ka lolovira na veimatanitu kece ga kei na nona ukuuku ki lomalagi. Jeremaia 33. O cei sa na nanuma? O cei sa tautauvataki Jiova na nodra Kalou, o koya sa tiko mai cake? O koya sa vakalumulumutaki koya me raica na ka mai lomalagi kei na ka e vuravura. Sa vueta cake ko koya na dravudravua mai na kau ni soso. Ka vueta na tamata wale ga mai na sovosovo ni benu. Mai vakatikora vata kei ira na turaga, io kei ira na turaga kai nona. Sa lesi na yalewa na yava me marama ni vale. Me marau voli tale ga ni sa vakaluveni. Dou ia vei Jiova, dou vakaveivinaka. Naka, na gauna oqo sa vosa ni veikidavaki mai vei dua noqu itokani. Lako Yani 20:12. Mo vakarokorokotaki rau na tamamu kei na tinamu, ena dede kei na nomu bula ena vanua sa solia vei iko ko Jiova na nomu Kalou. O yau beka. Ni sa bula vinaka saka na turaga ni talatala qase, na iliuliu ni noda wasewase ko Suva. Ni sa bula vinaka saka na turaga ni talatala veivuke, kei kemuni kece na veitacini vakaitalatala ena loma ni noda valenilotu. Ni tiko saka na qase e vitu ena loma ni noda valenilotu, ena vukudra na luvemuni, au mamusi keimami me keimami kidavaki kemuni ena neimami Siga Tabu ni Gone. na siga ka dau vakananumi kina na nodra curu vakatui mai Jerusalemi na Gone Turaga ko Jisu Karisito ka yaco me noda iVakabula. Keimami sa vakanuinui vinaka tu yani na luvemuni ni oni na taleitaka na neimami vakaitavi ena siga taucoko nikua. Ni bula vinaka saka na noda oni sa qai mai lotu vakadua ena loma ni noda valenilotu. Ke sega ni dua na vanua ni dau lotu kina ena veisiga tabu, ni sa sureti mo ni dau gole mai ena Centenary. Nanuma mo kidavaki ira tale tiko ga na taci keimami ena juvenile. Kei kemuni na sema tiko mai ena Centenary live stream. Vei kemuni na sega ni taura na vosa vaka-iTaukei, we warmly welcome you all to our Palm Sunday service. We are happy to gather together to remember the day Jesus entered Jerusalem and people waved palm branches and praised him with joy. Nuitaka ni ko ni na duavata tiko kei keimami ena siga nikua, ni mani tiko mai dua noqu vosa ni veikidavaki lekaleka sa vabaki oya na kena levu. Naka, na gauna oqo sa kerei me kemudou dua na itubutubu me dolea na vosa ni veikidavaki. Na veitacini vakaitalatala, ena vukudra tale ga na nomuni itubutubu, ira na nomuni itokani mai juvenile. Au tu cake tiko ena vukudra ena mataka nikua me dolei na vosa ni veikidavaki totoka sa tau rawa ena mataka nikua. Keimami marau, keimami vakavinavinaka, e challenge taki keimami tale ga ni keimami raica ni ko ni tu cake tiko ragone. Vakabibi vei ira na murinivuli, era sega ni madua mera tu cake. A sa dua na itukutuku levu. Ni sega wale ga ni vakaitavi, ko ni sa bolei keimami tale tiko ga na cauravou, na goneyalewa, ni bolei keimami na itubutubu, o ira na dauniveisusu, me kakua ni da cakitaka na Turaga, me da dau tu cake tiko ena vukuna, me da vakadewataka tiko na itukutuku vinaka ni nona matanitu. Vinaka saka vakalevu ragone, vinaka vakalevu na itavi dokai, ni sa rairai totoka, ni rairai vinaka. Keimami vakabauta ni ko ni sa na tubera ka tabea cake na lotu ena ika-21 ni yabaki drau oqo, ni sa levu tu kina na bolebole. Ke dua na vanua mo ni na vakaruru kina vakavinaka ragone, ni vakaruru tiko ga ena ruku ni liga ni Turaga. Ko ni sa vakavulici tiko kina oqo, ni kakua ni lako tani mai kina, ni tiko ga kina na veigauna kece, me na dau maroroi kemuni taqomaki kemuni ena veigauna bolebole ko ni na tu taudua, se ni tu vakailawalawa, ko ni na dau tudei tiko ga. Keimami vakavinavinaka tiko. Keimami marautaka na itavi ena mataka nikua ni vosoti keimami na qase, ni vaka e sega ni matata tiko na gusu ni vosavosa, kerei kina na nomuni veiciqomi ragone, nuitaki ni na yabaki vou sa na vakavinakataki cake vakalailai. Tu kina na bolebole vei keda, kei na qaravi vakavinaka na sokalou. Qo eda sokalou tiko, sega ni da mai drama. We are coming here to worship the Lord. Dodonu me na standard ni noda veiqaravi me na toso cake tiko. Vosota, au sa vosa tu ga vei kemuni na gone, au sa vosa tale tu ga vei keimami na qase ena Siga Tabu ni Palm Sunday. Na curu vakatui e savasava, e totoka, e rairai vinaka, ni kailavaki tiko na Turaga ni sa curu vakatui ki Jerusalemi, me vaka ka yalataki. A yalataka na parofisaitaka o Sakaria na kena wase e 9, na tikina e 9. Mo reki, iko na goneyalewa ni Saioni, mo kaikaila na goneyalewa ni Jerusalemi. Sa lako mai vei iko na nomu Tui ena yena veivakabulai, sa yalododonu ka yalomalua, a sa vodo lako ena asa, io, ena luve ni asa. Da vakavinavinaka da sa tiko qo, tiko qo na tina ni asa, tiko tale ga qo na luve ni asa. Mai na Veiyalayalati Vou qai mai laurai kina ni rau tiko vata ga na tina ni asa kei na luve ni asa. Na vosa ni dolei ni vosa ni veikidavaki sa baso ga e rua tiko vei keda kece. Rau tiko vata ga na tina ni asa kei na luve ni asa. Drau lako ki na koro lailai sa donui kemudrau, drau na raica na asa ni sa noka tu, sega ni noka ni knockout, ni sa vesu tu. Ka sa tiko vata kaya na luvena. Drau sereka. Kevaka e dua sa vosa vei kemudrau, drau kaya vua, ni rau sa yaga vua na Turaga. Vakavinavinaka vei kemuni ragone, meda yaga vua na Turaga. Na luve ni asa me yaga vua na Turaga. Na tina ni asa me yaga vua na Turaga. So we are all called here today to serve the Lord and to make good use of our time. Noda vakayagataka noda gauna vinaka ragone, meda veitokani tiko kei Karisito. Sa keimami vakanuinui vinaka vei kemuni, na luvei keimami, na makubui keimami, na vo ni itavi sa vakavo. Da nuitaka ni na veivuke vakalevu sara na Kalou ki na nomuni bula. O koya sa na luve ni asa, sa tekivu me lako tiko vakayawa, lesu tale mai vua na tinana, vua na tina ni asa. Rau tiko vata ga. Ke a yali na luve ni asa, ni rogoca ragone. Ke a yali na luve ni asa na siga oya, ke a sega ni lai kailavaki. Da tu vakalewelevu vaqo, me qai cavuti na yacada dua na ka na noda reki, noda marau. Sa vakacava nona reki na luve ni asa ya kei na tina ni asa ya na siga oya, ni rau a digitaki me rau yaga vua na Turaga. Levu ni vosa, dolei saka kina na vosa ni veikidavaki, ni kidavaki keimami tiko na luvei keimami. Vinaka saka vakalevu na sere, kemudou na dau ni sere, vinaka vakalevu kemudou na qase ni vuli Siga Tabu, vinaka vakalevu ragone na itavi, ni kalougata, yabaki vinaka vei kemuni na yabaki oqo, mo ni yaga sara vakalevu vua na Turaga. Tiko sobu saka na ivavakoso, tiko sobu saka ragone, kemudou na qase ni vuli, na dau ni sere, mai dolei saka vakalekaleka na vosa ni veikidavaki, tau saka tiko vei keimami, vaka kina vei iratou na gone mai na juvenile, na mataka nikua, levu ni vosa rawati, sa vakasaya na kena levu. Dua, rua, tolu. Au na vakavinavinaka vei Jiova ena nona kece ga, au na tikotiko ga vei na musuqu, au na vakamolimoli vua. Ena marautaki Jiova na yaloqu, ena rogoca ko ira na yalomalumalumu ka reki kina. Dou mai vakacaucautaka na yaca i Jiova, ia meda na doka vata na yacana. Au a vakasaqarai Jiova ka sa rogoci au, ka sa vakabulai au mai na noqu rere kece ga. Era sa tacake vua ka ra sa vakararamataka ka ra sega ni madua na matadra. Sa tagi na tamata dravudravua oqo, ka sa vakarogo ko Jiova, ka vakabulai o koya na nona rarawa kece ga. Na agilosi Jiova sa tiko vakavolivoliti ira era sa rerevaki koya, ka sa vakabulai ira. Dou tovolea mada ka raica, sa yalovinaka na Kalou, sa kalougata tamata sa rai vua. Dou rerevaki Jiova, ko i kemudou na nona tamata yalo savasava, ni sa sega na ka me yali vei ira a sa rerevaki koya. Era sa dravudravua na luve ni laione ka veiwekana, ia ena sega na ka vinaka me yali vei ira era sa vakasaqarai Jiova. Dou lako mai ra gone, vakarorogo mai vei au, vakavulici kemudou me rerevaki Jiova. Dou lako mai ra gone, vakarorogo mai vei au. O cei na tamata sa vinakata na bula ka sa via raica na veisiga vinaka? Dou lako tani mai na ca, dou kitaka na ka vinaka, qara na veivinakati ka muria sara. Sa vakaraici ira na tamata yalododonu ko Jiova ka sa qara tu na daligana ki na nodra masu. Sa dua tani na mata i Jiova vei ira na valavala ca me bokoca laivi na nodra vakania. Era sa tagi na yalododonu, a sa rogoci ko Jiova, ka sa vakabulai ira mai na nodra rarawa kece ga. Sa voleka ko Jiova vei ira sa ramusu na yalodra, ka sa vakabulai ira sa dasi na lomadra. Sa levu na ka rarawa sa yaco vua na yalododonu, ia sa vakabulai koya ko Jiova mai na ka kece ga. Sa maroroya ena suina, sa ena dua ena musulaki. Ena vakamatei ira na tamata ca na ka ca, ena vakacalai ira na cati koya na yalododonu. Ena vakamatei ira na tamata ca na ka ca, era sa vakacalai ko ira sa cati koya na yalododonu. A sa vakabula na yalodra na tamata ko Jiova. Ia ena sega ni vakacalai e dua vei ira sa vakararavi vua. Dua, rua, tolu. Same 34. Sa noqu itavi ena mataka vinaka edaidai meu kacivaka na veika eso me kacivaki. Noda lotu ena yakavi ena 4 na kaloko, keimami na vakaitavi tale kina na luvemuni. Noda lotu ni Siganimate ena 9 na kaloko ena mataka lailai, ena vakaitavi tiko kina na turaga qase levu. Noda lotu masumasu ena Vakarauwai ena 7 na kaloko ena mataka lailai, ena mai tini kina na masumasu sema. Lotu masumasu ena Siga Tabu ena veimama ni 6 ena mataka lailai, ena vakaitavi tiko kina o Isireli Matavesi. Noda lotu ena Siga Tabu ni Tucake Tale ena 10 na kaloko ena mataka lailai, ena vakaitavi tiko kina o talatala qase. Ena 4 na kaloko ena yakavi, na noda lotu vula vou ka veiliutaki kina o wasewase naba 2. Sasamaki, qaravi senikau, talevunau, sa nomudou na wasewase naba 4. Lesilesi ni vunau, ki Tamavaiwai, Vunivola Levu Veivuke, Reverend Anil Ruben. Ki Veisari, talatala Maraia Toko. Ki Sevesi, talatala Ilias Koroi. Ki Sikemi, talatala veivuke Onisimo Rarokoua. Ki FSM, FSN, talatala Mosese Salusalu. Ki Juvenile, Sereima Tuiloma. Ki na Bokobuka, o Ieli Fanifau. Na sota ni veimataisoqosoqo ena kena gauna ga. Na veika me nanumi, na Siga Tabu ni Vakaligaliga na macawa mai oqo. Na nomudou bose na qase kei na tuirara ena siga Tusiti ena 5 na kaloko ena yakavi, ena boardroom i Jiupili. Na rally ni Sunday School wasewase o Suva ena siga Vakarauwai ena valenilotu e Muanikau. Sa kerei mo ni sota mai ena veimama ni 8 ena mataka lailai. Na lotu vulavou ena 4 na kaloko veiulutaki o wasewase naba 2. Na vakavinavinaka, da vakavinavinaka vei iratou na wasewase naba 3 ena kena qaravi na senikau kei na sasamaki. Sa i koya saka ya na veika eso me kacivaki, meda sa cuva sobu ena masu. Keimami vakavinavinaka ni keimami dau vakayagataki me keimami sua ni cakacaka ena nomuni matanitu. Era sa kacivi o ira me ra qaravi na itavi ena macawa sa tu e matai keimami. Keimami sa cabora na nodra bula vata kei keimami sa veiveitokani vata kaya. Rokova qai tokai tiko ga na yacamuni ena nomuni bula. Sa cabora na masu ena yaca i Jisu na neimami iVakabula. Sa da yacova saka mai qo ena gauna bibi ni kena kau cake mai na senikau. Na ivutu senikau e kau cake saka tiko mai qo. Keimami vakananumi ira tiko kina na neimami itokani, na nodra icaba na gone era tauvimate tu, eso era curu tiko i valenibula, ka so era tiko voli ga mai vale. E bibi vei keimami me keimami vakamacalataka na tikina oqo baleta na cauravou e dodonu me veiliutaki ena mataka nikua a cicivaki vakatotolo i valenibula ena siga levu e nanoa, ni oti ga na neimami vakatovotovo. Keimami vakabauta ni na vakarorogo tiko mai ena mataka nikua. Keimami sa loloma tiko yani vei iko, Junior. Keimami masulaki iko tale tiko ga. Era nanumi tale tiko ga na neimami itokani era sisi voli ga e gaunisala ena noda veitauni. Ka vaka tale ga kina ko ira na neimami icaba era sa vakaleqai tu ena waigaga ni veivakamatenitaki. Lelevu vei ira era sa curu tiko ena nodra valenibula. Na mate ni mona e kainaki ena nona itukutuku na marama ni sista, ni sa vaka tiko e dua na bure ni koronivuli na valenibula oya, ni ra sa lelevu na tabagone era sa vesuki tu ena waigaga ni veivakamatenitaki. Keimami nanumi ira tale tiko ga vakabibi sara na neimami icaba sa mai yali na nodra itubutubu. Sa kauti ira na Turaga. Eso sa yali na nodra itubutubu turaga. Eso sa yali na nodra itubutubu marama. Ka so sa yali ruarua sara ga o rau na nodra itubutubu. Keimami vakavinavinaka tiko ni da qarava tiko e dua na Kalou ka tamadra ka tinadra tiko na neimami itokani oqo. Eda sa cuva sobu ena masu. Da vanomodi ni da vakarau ciqoma na vucu senikau kei na kena ibalebale eda rogoca tiko ena sokalou oqo. Era vakadeitaki keimami tiko na luvei keimami na nomuni isolisoli. Era tu cake ena siga edaidai e Viti kei Rotuma, sa sema tiko kina o Centenary. Ra vakadeitaka ena iulutaga o Jisu na inuinui ni bula. Sa i koya sa oqori na ibalebale ni vutu senikau. Sa tu kina na we ni matai keimami, na neimami kerekere, na neimami tagi, na neimami vutugu, na neimami gagadre kei na neimami vakabauta ki vei kemuni na Kalou, sa tu ga e ligamuni na bula. Sa nomuni na ka kece ga. Keimami sa nanumi ira tiko kina na isolisoli era sotava tu na dredre ena siga edaidai. Era tu ena valenibula, veiyasai Viti kei Rotuma, Junior, e vakarorogo tiko mai na gauna oqo. Era tu na tutu ni sala, era via kana, era via gunu, kei na meca levu kei Viti na drugs. Keimami sa tovolea me keimami vaqara na kena iwali. Ia sa i kemuni ga na iwali ni bula. Sega tale ni dua na vanua ena kunea kina o Viti na bula. E tu ga e ligamuni na bula. Keimami sa cabora kina na neimami tagi ni vakanananu ni vakabauta. Vanua era tu kina na isolisoli edaidai, nodra vuvale, sotava tu na dredre, na tagi, na mosi, na vutugu kei na rarawa. Keimami sa kerea na nomuni vakacegu. Vakacegu e sega ni tu e vuravura, e tu duadua ga ki na ligamuni. Au sa solia vei kemudou na noqu vakacegu. Vakacegu sa tu ga e ligaqu. Sa sega ni rawa me kunea na tamata e vuravura, sa tu ga e ligamuni na Karisito. Keimami nanumi ira tale ga na itabagone, na isolisoli era tu ena veiyasai vuravura, na buca ni valu ena siga edaidai, keimami sarava, keimami rogoca. Kau tani na nodra bula, sega ni vakaibalebale vei ira na ivalu. Ia keimami sa nanumi ira ena gauna oqo. Keimami sa kerea na nomuni loloma levu na Kalou me sobuti vuravura, sobuti Viti, sobuta na veivuvale era tu kina na gone era saqata. Keimami sa nanumi ira ki na ligamuni loloma ena siga edaidai, sa i kemuni ga Jisu na inuinui ni bula. Ni rogoca na neimami masu. Vakalougatataka na nodrau bula na gone yalewa. Ena yaca i Jisu Karisito neimami Turaga, neimami iVakabula. Emeni. Ena gauna oqo me sa wiliki na noda lesoni. Naka. Noda lesoni sa kune tiko mai na Veiyalayalati Makawa, Veiyalayalati Makawa, na Same wase 46 tikina e 1, vaqo na kena rogo: A noda idrodro kei na noda kaukauwa na Kalou, sa voleka sara me vukei keda ni da sa rarawa. Na ikarua ni noda lesoni sa kune mai Jeremaia wase 29, tikina e 11. Kevaka sa kune, sa noqu itavi me wilika saka. Niu sa kila ko i au, au na nanuma ni yaloqu ena vukumudou, sa kaya ko Jiova, na nanuma mo dou vinaka ka sega ni ca, ka meu solia vei kemudou na inuinui vinaka ni gauna e muri. Sa qai wiliki oti na noda lesoni, kerea vei na Kalou na nona veivakalougatataki. Vinaka, noda sere ni vakavinavinaka. 378 ni sere. Na gone sa daumaka tu, ni kabi tiko vei Jisu, ni sa dau rawa mai vua na isolisoli kece ga. Kevaka sa kune, kerea meda laga vakadua mai liu. Meda sa cuva sobu na masu, da sa masu. Tamai keimami vakalomalagi, keimami tacake tale yani vei kemuni ena siga levu vinaka nikua ena yalo e vakarokoroko. Vakarau tu qo me kumuni na soli, kerea Turaga mo ni qai vakalougatataki ira na vavakoso era dodoliga kina, vakalougatataki iratou na cauravou eratou duri tu qo e matamuni. Turaga, na soli oqo me na yaga na nomuni lotu. Keimami masu, sega tale na yaca keimami masuta, yaca ga ni Luvemuni lomani ko Jisu, ka sa yaca ni neimami isoro ka iVakabula dina e duabau ga. Vinaka, na noda ulutaga na siga vinaka nikua, Jisu na inuinui vinaka ni bula. Jesus is our only hope. Au vakaruataka tale, Jisu na inuinui vinaka ni bula. Jesus is our only hope. Na kau ni vunau. Eda sa mai vakananuma ena yabaki sa oti, ena kena marautaki na kena 190 na yabaki ni kena cabeti Viti na lotu. Eda sega ni lecataka na veisau kei na veika vinaka sa cau kina na lotu ena noda vanua ka tara veiyasa kece ni noda bula. Na vanua, lotu, matanitu. Na bula vakaitikotiko kei na bula yadudua. Eda sa lako curuma tiko oqo na ka 21 ni yabaki drau, ka sa levu sara na veikatorocaketaki kei na veisau sa tara ka curuma na veiyasa kece ni noda bula. Na revurevu ni veisau oqo e tara vakalevu na neimami bula na luvemuni, ka da rogoca ena walesi ka sarava tale ga ena retio, iyaloyalo kei na volamata ena veisiga kei na kena itukutuku. Keimami sega ni na lako rawa na luvemuni ena veika sa tara ka curuma na bula, me vaka na waigaga, veimurimuri kei na kaukauwa ni dre ni bula, vaka e lala sa peer pressure, dredre ni bula, biu vuli dole. Na veitemaki ni vuravura kei na kena lasa. Na veika kece oqo e kauta mai na lomaleqa, nuiqawaqawa kei na veilecayaki ni bula. Ia eda vakavinavinaka ni da goleva tiko ena macawa oqo e dua na ulutaga ka veiganiti kei na gone bolebole ni bula eda tiko kina, oya ni sai Jisu ga na inuinui vinaka ni bula. Sa levu na ka e usuraka vei keimami ko vuravura ni tu kina na inuinui ni neimami veimataka vinaka, ka vakavuna na neimami vakatovolea, ka levu vei ira na neimami itokani era sa rawai ka vakaleqai kina. Ia keimami gadreva ena Siga Tabu ni Gone ena yabaki oqo meda vakadeitaka vakatamata yadua, vakavuvale, vakalou kei na veiqaravi raraba eda veiqaravi kina ni sai Jisu ga na inuinui vinaka ni bula. Eda wasea saka tiko ena macawa oqo na dina vakaivolatabu ni sai Jisu ga na inuinui vinaka. Ena sega ni yavalati rawa ka na vakataudeitaka na noda bula. E sa mai vakadinadinataka ena nona mai bula vakatamata e vuravura ki na nona veiqaravi. Eda na tomana tale tiko ena noda rogo ivunau ena mataka edaidai na noda vakananumi ena dina levu oqo ni ko Jisu na noda inuinui. Ka keimami nuitaka na luvemuni ni na vukei keda vata na Kalou ena noda veiwasei ena mataka oqo. Matai ni vakasama, ko Jisu na inuinui, o koya ga na ka vou, ka solia na bula vou kei na itekitekivu vou. Jesus is our hope because he gives us a new beginning. Vakaruataka tale, ko Jisu na inuinui, o koya ga na ka vou, ka solia na bula vou kei na itekitekivu vou. Na lesoni e kau mai na imatai ni Korinica, wase 5, tikina e 17. Na veisivisivitaki ni ka vou e itovo ni bula ni vuravura eda tiko kina. Ena buturara ni bisinisi se veivoli, era dau veisivisivitaka na dauniveibisinisi se cava na voli vou era na biuta ena makete ni veivoli, lako vata kei na kena itukutuku, me ra rawa ni taleitaka na tamata ka me rogo ka laveti cake kina na nodra bisinisi. Vei ira na dauvolitaki motoka, talevoni, isulu se fashion, na rogo kei na taleitaki ni nodra kabani ena vakatau ena ivoli era biuta ena makete. Oqo na ivakarau ni bula se lifestyle sa lako curuma tu na vuravura ena gauna oqo, ka sa tara ka curuma na veiyasa kece ni bula, na vanua, na matanitu kei na lotu. Ena noda veimatabose ni yasana era sa tuvatuva ka na veiyasana se cava na ituvatuva vou e rawa ni laveti cake kina na veiqaravi ena loma ni yasana. Ena noda matanitu sa roro voleka mai na veidigidigi ka ra sa tekivu tuvatuva ka kacivaka na veisoqosoqo vakapolitiki, na nodra ituvatuva vou, mera vakayagataka, mera rawata na nodra digidigi ni lewe ni vanua. Sa vaka tale ga kina na lotu, sa vaka e veisivisivitaki na tiko vakalevu ena gauna oqo na iwalewale ni sokalou e ganita na gauna vou eda sa tiko kina oqo. Sa veivosakitaki tiko vakalevu ena noda lotu ka curuma na veimatabose kece sara na vakayagataki ni vakatagi e ganiti keimami na tabagone na isausau vou kei Viti ena gauna oqo. E levu vei keimami na luvemuni ena gauna oqo e tarai keimami tiko vakalevu na revurevu ni vakasaqaqara, digidigi kei na vakatulewataki cala ni bula ena kena vakasaqarai na inuinui vinaka ni bula. Keimami digitaka cala kina na neimami lawalawa ka vakavuna na neimami laki coka tu ena veitovo ni bula. Keimami e sega ni salavata na inaki vinaka ni keimami tuberi kina, e qai mai kena ikuri tu na vosa e dau tau vei keimami ka vakavurea na lomaleqa, nuiqawaqawa, tao kei na tavutu ni bula. Ka vaka e kauta laivi na neimami nuitaka ena veimataka vinaka ni neimami bula. Ni vaka tu oqo na draki ni bula keimami lako curuma, keimami vakavinavinaka ni keimami vakananumi ena neimami Siga Tabu ni Gone ena yabaki oqo. Ni sa i Jisu ga na neimami nuinui vinaka, keimami kerei kemuni kina na neimami tubutubu, mo ni vakatakilai Jisu ki vei keimami, ka me keimami raici Jisu ki vei kemuni ena veisiga kece ga, ni sa i koya ga na nuinui ni bula vou. Vei kemuni na noqu itokani lewe ni wilivola ni Siga Tabu, na inuinui vinaka o koya e solia na bula vou, meda curuma kina na veidraki leca duidui ni tovo, sa i Jisu duadua ga. E sega ni tu ena talevoni, isulu vinaka, ilavo, vaigaga. Ia ko Jisu duadua ga. E so beka vei kemuni e maduataka tu se lomaleqa tu na irogorogo ni veika e vakayacora ka kauta mai na madua ki na vuvale. Au bolei kedra ena mataka edaidai ni ko Jisu ga na nomu nuinui vinaka ena rawa ni veisautaka na nomu italanoa baleta o koya ga na ka vou, ni sa i Jisu ga na nomu ka vou. Na viko se na cagi ni veisivisivi ka vou e liwavi keda tiko ena ika21 ni yabaki drau oqo. E tara ka curuma sara ga na neimami bula na luvemuni, ka vakavuna neimami vakatovolea ka vakataratara e levu na ka e neimami veikila na cava na ka vou kei na kena yaga vei keimami. Oqo me vaka na fashion ni gauna vou oqo, na isulusulu, na ikotikoti, na ivosavosa, na itovo se na ivakaro ni bula ka laki tini sara ena vakayagataki ni waigaga, butako, sa mai biu ena loma ni vale. Ka dua ni wase vei keimami sa laki tu ena veiyasana koro lelevu kei na vavalagi na street dwellers. Ena sasaga ni vakasaqarai na ka vou se na ka me keimami duatani kina. Ena noda lesoni e vakadeitaka tiko ko Paula ena karua ni Korinica wase 5 tikina e 17. Ia kevaka sa tu vata kei Karisito e dua na tamata sa qai buli vou, sa lako tani na veika makawa, raica sa yaco me vou na ka kece ga. E vakadeitaka tiko vei keda na ka dina oqo ni sega tale ni dua na ka vou ena vuravura oqo, sa i Jisu ga. Ena vuravura ni vakasaqaqara kei na vakatovotovo ni veikila na cava na ka vou ni bula. Keimami gadreva na luvemuni me keimami vakadeitaka ni sega tale ni dua ni nuinui vinaka, sa i Jisu ga. Ena solia na bula vou, na rai vou, na kaukauwa vou me tekivutaki kina e dua na lakolako vou. Emeni. Na karua ni vakasama. Ko Jisu na inuinui e curuma vata kei keda na bolebole ni bula ena veisiga. Jesus is our hope because he walks with us in our daily struggles. Sa tubu cake tiko ga e Viti ena veiyabaki na kedra wiliwili na neimami itokani era rawai ka vakaleqai ena revurevu ni waigaga. Ko ira era susu ligaduataki, era sa sega ni vakila na katakata ni loloma dina vakatama kei na loloma dina vakatina. Era sa biliraki ka vakalolomataki. Na biu vuli dole kei ira era sa laki tawana tu na veiyasa ni koro lelevu, ka ra sa digitaka me ra lai vakaitikotiko kina ni sa sega na inuinui. E dua tale ga na iwase vei ira na neimami caba era sa vauci vakalawa ena vuku ni nodra vakatulewa ka vakanuinui cala. Eda sa na lomataratarataka se sa na ivakevei na rairai ni noda vanua lotu kei na matanitu ena 5 ki na 10 na yabaki mai oqo. Ke sa vakaoqo na veika e sa tara tu na neimami bula na sosovu kei Viti. Ena imatai ni noda lesoni, na Same 46 tikina e 1, e vakadeitaka ko Tevita ni Kalou ko Jiova e noda drodro ka noda kaukauwa. Ena kena vakadewa vakaperitania e vakaoqo ni, God is not distant or absent when life becomes difficult. E vakadeitaka na tikina oqo ni sega ni yawa se yali na Kalou ena gauna ni bolebole ko lako curuma. E voleka sara, He is a very present help, meaning God is always near, always available, and always involved in our struggles. E dina ga ni sa kuri seta na noda vanua na irogorogo ni veika sa tara tu na neimami bula na luvemuni. Ia, keimami gadreva me keimami vakadeitaka ena neimami Siga Tabu ena yabaki oqo ni ko Jisu na inuinui vinaka e sega ni tu vakatikitiki mai na veika kece ga eda sotava ka curuma. E kaya na daunisame ni ko koya na noda idrodro, He is our refuge, e noda kaukauwa, He is our strength. E vica na dina levu eda vulica ena vakasama oqo. Matai ni vakasama. Ko Jisu na noda inuinui, e sega wale ga ni curuma tiko keda na bolebole ni bula ena veisiga. Ia, o koya sara ga ena taqomaki keda ka maroroi keda mai na veileqa kece ga e rawa ni vakaleqai keda. Sa itukutuku vinaka vei kemuni na noqu icaba, lewe ni wili vaka ni Siga Tabu, ni sa sega tale ni dua na vanua vinaka eda na maroroi kina. Ko Jisu ga na noda inuinui, na noda idrodro. O koya ga eda rawa ni dro tani mai kina mai na veileqa sa curuma tu oqo na noda Viti. He is our hope, knowing we are not facing troubles alone. He is our safe place. Ka vaka tale ga kina vei kemuni na neimami itubutubu. Keimami vakatura tiko ena mataka edaidai ni sa noda inuinui vinaka ga ko Jisu. Meda sa lako vakavuvale vua baleta o koya ga ena maroroi keda mai na leqa e yacovi Viti tu edaidai. Karua ni vakasama. Na noda inuinui e vakaukauwataki keda ni da malumalumu. E kaya na daunisame ni ko koya na noda kaukauwa. Vei kemuni na noqu icaba, au vakabauta ni koni na duavata kei au ena noda vakadinadinataka ni levu na ka eda malumalumu kina mai vale. Vei ira na tamada kei na tinada. Mai koronivuli, vei ira na qasenivuli i valenilotu, vei ira na qasenivuli ni wili vaka ni Siga Tabu. Ka vaka kina vei ira na noda itokani. Ia, na lesoni oqo e sa vakavulici keda ni noda inuinui ko Jisu ena dau vakaukauwataki keda meda kakua kina ni yalolailai se lomaleqa. Vei kemuni saka na neimami itubutubu, ko Jisu na noda inuinui ena dau vakaukauwataki keda. E levu na bolebole ko ni sa bole vakalevu kina. Ena itavi ni veisusu ko ni vosa ni yalayala kina ena mata ni Kalou, keimami via vakadeitaka vei kemuni na mataka edaidai ni ko Jisu na inuinui vinaka. O koya ena dau vakaukauwataki kemuni mo ni qarava rawa kina na vakavinaka na itavi vaka ni veisusu ni da malumalumu ka druka. Na noda inuinui ena dau vakaukauwataki keda ka laveti keda cake. Na kena ikatolu, na noda inuinui e se dau tiko ga kei keda ka sega ni yali. He is present and not absent. Na ikarua ni wasewase ni Same 46 tikina e 1 e kaya, sa voleka me vukei keda ni da sa rarawa, a very present help. Sa vakadeitaki vei keda ni sa tiko ga vata kei keda na inuinui, se mani vakacava na draki duidui ni bula eda sotava ka curuma. Sa dei na lomada ni sa tiko ga kei keda na inuinui. E vakadeitaka ko Jisu vei iratou na tisaipeli ena Maciu 28, tikina e 20, ena dina oqo e nona cavuta, ka mo dou kila au na tiko vata ga kei kemudou ena veisiga kece ga ka yacova na ivakataotioti kei vuravura. Sa ka bibi kina na noda veivakadeitaki ena mataka edaidai. Na bibi ni noda vakararavitaka na noda ilakolako vei Jisu Karisito na inuinui. O koya sa dau tiko vata ga kei keda ena veigauna kece. Meda mositi koya ka vakadinati koya, ni da sa kila ni sa noda itokani vinaka ka voleka duadua. Vei kemuni na noqu itokani, e bibi mo ni kila ni ko lomaleqa, ko yalolailai, ko Jisu na nomu inuinui e turavi tiko. Ni ko lomalomarua se vakatitiqa, ena dusimaki na nomu bula. Ni ko tu duadua, o koya na nomu itokani voleka duadua. Ni ko vesuki ka bikai, ko Jisu ena vakabulai iko. Katolu ni vakasama, ko Jisu na inuinui e solia na inaki ni bula. Jesus is our hope because he give us purpose and a future. E rawa ni dua na vu ni leqa sa basika tiko ena noda vanua ena gauna oqo. Oya ka sega tiko ni matata vei keimami na inaki ni neimami bula. Ka sala vata kei rua na taro me na yaga me na matata na kena isau. Na imatai, cava me keimami cakava? Kei na ikarua, keimami lako tiko i vei? Ni sega ni saumi vinaka na taro oqo, e rawa ni vakavuna na vakanuinui cala ka tini sara na leqa. Baleta ni sega tu ni matata vei keimami na inaki ni bula, ka me na dau solia na inuinui vinaka ni noda veimataka. Ena noda ikarua ni lesoni, na Jeremaia 29:11, e kaya vaqo: Niu sa kila ko i au na nanuma ni yaloqu ena vukumudou, sa kaya ko Jiova, nanuma mo dou vinaka ka sega ni ca, ka solia na vei kemudou na inuinui vinaka ni gauna e muri. E vakavulici vei keda na lesoni oqo ni sega ni dua na bula e vakacalaka. E vica na dina levu eda vulica rawa ena vakasama oqo. Na kena imatai, e tu na inaki ni Kalou me baleti iko. E tu na inaki ni Kalou me baleti iko. God has a plan for every life. Sa vakavulici keda meda kila ni noda bula e kila na Kalou. Our lives are known by God. O koya na noda inuinui e kila na noda bula ka dau dusimaki keda ena nona vuku kei na yalomatua. E dina ga ni da sega ni kila na veika eda dau lako curuma, ia na Kalou e kila vinaka tiko na noda bula. E sa ka bibi kina vei iko vata kei au me daru vakararavi vua ka vakadinati koya. Na ilakolako oqo e sega kina na va superstar, e sa ilakolako ga ni sareda, me da vakararavi ka vakadinati koya. Au via kerekere vei kemuni saka na neimami tubutubu, keimami sa gadreva na nomuni veivakadeitaki me keimami bau vakavulici ni tiko na inaki ni Kalou me baleti keimami. E sa dua dina na ka na levu ni leqa e tara tiko na neimami bula na luvemuni ena gauna oqo. Baleta ni keimami vakasaqara tiko se na cava sara mada na inaki ni neimami bula. E vuqa sara vei keimami, keimami sa nanuma tu ni inaki kei na ibalebale ni bula e tiko ena waigaga, na veimurimuri, kei na bula vakailala, kei na vuqa na itovo tawa kilikili keimami bulataka ena neimami vakasaqara na inaki ni neimami bula. Keimami sa vakavinavinaka ena neimami Siga Tabu ni Gone ena yabaki oqo, ni keimami sa vulica ni inaki ni bula e tu ga vei Jisu. O Jisu na neimami inuinui vinaka duadua. Ni yalovinaka sara, ni kakua ni galu vaka tiko vei keimami na dina oqo. Baleta me keimami na kakua ni rawai ena dre kei vuravura kei na kena lasa, ka ra sa vakacalai tu kina e vuqa sara vei ira na neimami caba. Na kena ikarua, e inaki ni Kalou na noda inuinui meda vinaka. E inaki ni Kalou na noda inuinui meda vinaka. E kaya na nona vosa, na nanuma mo dau vinaka ka sega ni ca. E sega ni kena ibalebale oqo ni da galala mai na dredre kei na bolebole. Ia, e vakavulici keda ga meda kila ni sa nona inaki cecere meda vinaka ka marautaka na bula. Sa dina sara ni sa levu sara na dredre, sa levu sara na bolebole ni bula e curuma tu na noda dui bula, na noda vuvale ena gauna oqo. Sa sega ni rawati vakavinaka na veigagadre eda tuvatuvaka kina meda rawata, ka vakuasivi na neimami susugi na luvemuni. Ena Siga Tabu ni Gone edaidai, eda sa vakavinavinaka ni veivakadeitaki ni Kalou ena nona vosa, ni sa inaki dei ni Kalou meda vinaka. Se mani vakacava na dredre ni eda lako curuma, sa ka bibi kina na noda veivakadeitaki tiko ni rawa ni vakayagataka na Kalou na dredre kei na bolebole eda lako curuma. Na dredre kei na bolebole eda lako curuma e rawa ni vakavotuya na Kalou na inaki vinaka ni lomana. Kauta laivi na inaki vinaka ni Kalou me baleti koya. Vei kemuni saka na neimami tubutubu, kemuni na neimami caba, na bolebole kei na dredre kece sara eda lako curuma, e rawa ni vakayagataka na Kalou me vakatakilai kina na nona inaki vinaka me baleti iko. E so beka vei kemuni na noqu icaba, o ni sotava tiko na dredre mai vale, o ni tu vakararavi, biliraki, ka sega beka ni sotavi na nomuni gagadre. Na vosa ni Kalou e vakadeitaki ni sa i Jisu ga na inuinui vinaka ni bula. O Jisu ga sa tu vua na inaki vinaka me baleti iko vata kei au. Kakua ni yalolailai, rai vei Jisu, vakabauti koya, ka nuitaki koya. Na kena ikatolu, ko Jisu na inuinui vinaka e dusimaka ka solia na ibalebale ni bula. E kaya na nona vosa ena Joni 14:6, o i au na sala kei na vu ni dina kei na vu ni bula. Ni solia keda na buto ni leka ni bula, ko Jisu ga na sala ena dusimaka na nona ilakolako. Vei kemuni na noqu icaba kei kemuni na lewe ni vava keda tiko, eda sa sega ni lewa rawa. Ia eda marau ni da vakadeitaki ena rarama ni nona vosa ena mataka edai. Ni sa i Jisu ga na inuinui ena dusimaka na iula baleta ni sa i koya ga na sala ka tu ga na vua ni balebale dina ni bula, ni sa i koya ga na vu ni dina kei na vu ni bula. Na kena ikava, ko Jisu na noda inuinui e yalataka na veimataka vinaka ni noda bula. Se mani vakacava na ka ena yaco se tara na bula, eda vakabauta ni noda vakanuinui ki na veimataka vinaka. Sa Jisu Karisito vakatakitaki koya. Kemuni saka na neimami tubutubu kei kemuni na noqu icaba, na veitikini oqo sa dusia vakamataka vei keda. Ni inaki kei na ni balebale dina ni bula e tu ga vei Jisu, na sa ka bibi saka kina. Na noda veivakadeitaki kena ena tikina oqo. Keimami sa gadrevi mo ni tukuna tiko vakadodonu vei kemuni mai vale, me rawa ni keimami vakadeitaki ki na loloma i keimami ni inaki kei na balebale ga ni bula. E tu ga vei Jisu na nona inuinui vinaka. Ikava ni vakasama. Ko Jisu na noda inuinui e sa vakamamalumutaka oti na mate. Meu vakaruataka tale. Ko Jisu na noda inuinui e sa vakamamalumutaka oti na mate. Na mate na ka e rerevaki duadua ena vuravura oqo, ka sega na ka e vakatauvatani kaya. E sega tale ga ni dua na tamata e dro tani mai kina. Se vakacava na veika ko rawata, nomu tutu se nomu lotu. Ena Roma 6:23 e tukuni kina ni sa isau ni valavala ca na mate. Ena wase 3, tikina e 23, e tukuna kina ko Paula ni sa ivalavala ca na tamata kece ga, ka da sega ni yacova na ka me vakarautaki kina na Kalou. Sa kena ibalebale, sa mate tu na tamata ena vuku ni nona ivalavala ca, me vaka sa isau ni valavala ca na mate. Ia, ena noda ikarua ni lesoni, 2 ni Korinica, 15, 55 kei na 57. E dusia tiko kina ko Paula ni ko Jisu ga na noda inuinui e sa vakamamalumutaka oti na mate. Ena tikina e 54, sa guce ko mate. Kei na tikina e 55 kei na 57, ko iko mate, sa evei nomu batigaga? Ko iko bulubulu, sa evei nomu gumatua? Ia, meda vakavinavinaka vua na noda Kalou, sa solia tiko vei keda na gumatua sara ena vuku ni noda Turaga ko Jisu Karisito. E vica na dina levu eda vulica rawa ena vakasama oqo. Kena imatai, e curuma ka vakila ko Jisu na noda inuinui na mate. Lako curuma ka vakila na Turaga na rarawa ni mate ena nona cabeta na delana mai Kalivari, vakoti kina kauveilatai, ka laki bulu tale ga. E vakila tale ga na cava na mosi, rarawa, yaluma, tagi kei na vutugu ni lako curumi na buca ni yalayala ni mate. Na vurevure ni mate eda tiko kina oqo, meda vakavinaka ni ko Jisu ga na noda inuinui e sa curuma ka vakila oti na cava na mate. Ka sa dodonu meda yalodei ka vakararavi tiko ga vua. Vinaka. Na kena ikarua, ko Jisu na noda inuinui. Sa basuka na ibulubulu ka sa tucake tale. E sega ni rawa ni vesuki koya na ibulubulu. Sa kaya na agilosi vei rau na yalewa ena Maciu wase 18 tikina e 6, sa sega eke ko koya ka sa tucake tale. Na tucake tale ni Jisu na noda inuinui e dusia ni mate e sega ni icavacava ni bula, sa vakadrukai na ivalavala ca, ka sa sega na kaukauwa e tu vua na tevoro na vu ni ca. Meda sa tucake tale vakakina ka yaloqaqa ni vakadeitaki ni sa i Jisu na noda inuinui, sa vakamalumalumutaka oti na ivalavala ca, ka sa lako ena kaukauwa kei na qaqa ni nona sa bula ka tiko vata kei keda na noda inuinui. Naka. Na itinitini vakasama. Tauri Jisu matua ena nomu inuinui. Au takurutaka tale, tauri Jisu matua ena nomu inuinui. Ena ivola i Paula vei ira na Iperiu wase 10, tikina 23. Au takurutaka tale, ena ivola i Paula wase 10, tikina 23. Vakadeitaka tiko o Paula vei na tamata lotu ena nona kaya, Tutura matua na vakatusa ni noda vakabauta me kakua ni yavala. Ni sa yalodina ko koya sa vakabauta. E vakamimitaka tiko o Paula na bibi ni noda vakadeitaki Jisu, ni sa i Jisu ga na noda inuinui. Ena rarama ni vakasama eda sa rogoca ena siga levu edaidai, e vakananumi tiko kina ni sa i Jisu ga na noda inuinui vinaka ni bula baleta ni o koya na itekitekivu vou ka solia na bula vou. E curu vata kei keda na bolebole ni bula ena veisiga. O koya na inaki kei na ibalebale ni dina ni bula. E sa vakamalumalumutaka oti na kaukauwa ni cava kei na mate. Sa ka bibi saka kina na noda tauri koya matua ena noda ilakolako vakabula yadua, vakavuvale, lotu, vanua kei na matanitu. Ena sega tale ga ena bula i Viti na veika curuma tiko oqo ena noda vanua. Ena sega tale ga ni dua na vanua me keimami maroroi kina na luvemuni, na kemuni sosomi ena veisiga ni mataka, ko Jisu Karisito duadua ga. Keimami sa vakamamasu ena itinitini ni vunau ena Siga Tabu ni Gone edaidai, me na tauri Jisu matua ena vakabauta, me na tauri Jisu matua na bolebole ni veivakayavalati ni bula, me na tauri Jisu matua ena yacana ni otioti. E cavuta ko Pita vei Jisu ena Joni wase 6, tikina 68. Au takurutaka tale, e cavuta o Pita vei Jisu ena Joni wase 6, tikina 68. E kemuni Turaga, me keitou lako tale ki vei ni sa tiko ga vei kemudou na vosa ni bula tawamudu? Na bula kei Viti kei na kawa tamata tu ga vei Jisu Karisito ena noda inuinui. Na bula kei Viti kei na kawa tamata tu ga vei Jisu Karisito ena noda inuinui. Meda tauri koya matua ena yaca ni Kalou kei na Luvena kei na Yalo Tabu. Kerea na Kalou me Naka, na sere me sa tini kina noda sokalou, 379 ni sere. Jisu sa lomani au, au rogoca ka marau, gone ga ka yalowai sa vaka meu lako mai. Qai kerei Qase Levu Vacegu me qai tini na noda lotu. Keimami sa laveta na nomuni serau. Ko ni sa lomani keimami na Kalou. E balebale kina na nomuni mai lia tamata e vuravura me keimami rawata na bula. Ko ni sa voleka ena nomuni loloma. Sa yawa na isulu keimami daramaka. Ko ni sa voleka vata kei keimami, ka tiko vata kei keimami ka yacova sara na kena iotioti. Na vakalevu na nodra bula na isolisoli. Keimami sa laveti ira tale vei kemuni na neimami vanua. Era na vakaleca yani ena veigauna sa tu ki liu. Era sa tamata qaqa, tamata kaukauwa. Ira sa vakarautaki mai vei kemuni. Ira sa vakadeitaka ni sa inuinui ga ni bula na Karisito. Keimami sa kerea na nomuni loloma levu na Kalou. Na loloma i Jisu Karisito, na Luvemuni neimami Turaga. Veituberi, veimaroroi na vakacegu ni Yalomuni na Yalo Tabu. Me neimami edaidai, neimami tiko ena veigauna kece ga me kakua sara ga ni mudu. Emeni.